Es una noche cualquiera en el corazón de nuestra civilización. Millones de luces parpadean, un testimonio luminoso de la energía que alimenta nuestro mundo. Cada luz, una vida. Cada circuito, una conexión. Pero, ¿qué pasaría si todo esto, la suma de nuestro progreso, pudiera ser borrado en un instante, sin un solo sonido? Imagina que en un segundo, todos los sistemas eléctricos del planeta se apagan. No hay bombas, ni fuego, ni explosiones que anuncien el fin. Solo un silencio absoluto y repentino. Un silencio que lo consume todo. Ese es el poder del arma invisible, el pulso electromagnético. Un pulso electromagnético, o EMP por sus siglas en inglés, es una ráfaga intensa y repentina de energía electromagnética. Esta energía, invisible e inaudible, puede ser de origen natural o artificial. Su efecto es devastador. Puede sobrecargar, dañar o destruir por completo cualquier dispositivo electrónico que se encuentre en su camino. La fuente natural más poderosa de un EMP es nuestro propio Sol. Una tormenta solar de gran magnitud, como el histórico Evento Carrington de 1859, podría lanzar una eyección de masa coronal directamente hacia la Tierra. En aquel entonces, solo afectó a las redes de telégrafo. Hoy, un evento similar paralizaría nuestra infraestructura global. Pero el ser humano ha aprendido a replicar este poder. La detonación de un arma nuclear a gran altitud, conocida como HEMP, genera un pulso electromagnético de alcance continental, y más recientemente se han desarrollado armas no nucleares, o E-bombs, diseñadas específicamente para generar un EMP localizado y táctico. Para entender su poder destructivo, debemos descomponer el pulso en sus tres componentes. El primero, llamado E1, es un campo eléctrico increíblemente rápido y potente. Dura apenas unos nanosegundos, pero es suficiente para inducir voltajes altísimos en circuitos pequeños, friendo los microprocesadores que son el cerebro de toda nuestra tecnología moderna. El componente E2 llega después. Es más lento y se asemeja a la energía de un rayo. Aunque es destructivo, muchos de nuestros sistemas ya cuentan con cierta protección contra sobretensiones similares a las de las tormentas eléctricas, por lo que su impacto, aunque significativo, es a menudo el menos preocupante de los tres. Finalmente, llega el E3. Es un pulso mucho más lento, casi como una corriente continua, que puede durar varios minutos. Induce corrientes devastadoras en conductores largos, líneas de alta tensión, oleoductos, cables de fibra óptica. Esta energía sobrecarga y derrite los grandes transformadores que son la columna vertebral de nuestras redes eléctricas, provocando un apagón que podría durar meses o incluso años. Este fenómeno no es teórico. Fue observado por primera vez de forma accidental durante las pruebas nucleares atmosféricas de los años 60. El 9 de julio de 1962, Estados Unidos detonó una bomba de 1.4 megatones a 400 kilómetros sobre el Océano Pacífico. Fue la prueba Starfish Prime. A casi 1.500 kilómetros de distancia, en Hawái, los efectos fueron inmediatos y desconcertantes. Cientos de farolas se apagaron, las alarmas antirrobo comenzaron a sonar sin control, y los sistemas de comunicación por microondas quedaron interrumpidos. Los científicos se dieron cuenta de que, incluso muy lejos de la explosión física, un efecto secundario invisible había causado estragos eléctricos. Había nacido una nueva forma de guerra. Tras el descubrimiento, las superpotencias comprendieron el potencial estratégico de esta nueva arma, un ataque que no derriba edificios ni deja cráteres, sino que ataca directamente el sistema nervioso de una sociedad moderna, su infraestructura tecnológica. La carrera por dominar y defenderse de esta amenaza silenciosa había comenzado. El mecanismo de un EMP es simple y elegante en su brutalidad. El pulso genera un campo eléctrico y magnético que se propaga a la velocidad de la luz. Al pasar sobre cualquier objeto conductor, como una antena, un cable o el propio chasis de un vehículo, induce corrientes eléctricas instantáneas y de alto voltaje.
Estos voltajes superan con creces lo que los delicados componentes electrónicos pueden soportar. El resultado es una falla en cascada. Cuanto más sofisticada y miniaturizada es la tecnología, más vulnerable se vuelve. Desde los sistemas de radar y defensa hasta los aviones comerciales y los satélites en órbita, nadie está completamente a salvo. La dependencia de nuestra sociedad en la electrónica es total. Cada aspecto de nuestra vida, desde la producción de alimentos y la distribución de agua hasta las transacciones financieras y las comunicaciones, descansa sobre una base de microchips y circuitos. Un EMP no ataca a un ejército, ataca los cimientos de la civilización misma. Hoy, la tecnología EMP ha evolucionado más allá de las armas nucleares. Varias potencias mundiales desarrollan activamente armas de pulso electromagnético no nuclear, o NNEMP. Estos dispositivos utilizan explosivos convencionales para generar una onda de choque que comprime un campo magnético, liberando un pulso intenso pero localizado. La versatilidad de estas nuevas armas es alarmante. Pueden ser montadas en misiles de crucero para neutralizar un centro de mando enemigo a cientos de kilómetros, o ser lo suficientemente pequeñas como para caber en una maleta y ser usadas por fuerzas especiales para desactivar sistemas de seguridad. Algunos proyectos incluso apuntan a inutilizar satélites enemigos o defenderse de enjambres de drones sin disparar una sola bala. Este es el nuevo rostro de la guerra electrónica, el ataque blando, un método para lograr la parálisis estratégica sin causar bajas directas ni destrucción física, lo que complica las reglas de enfrentamiento y las posibles respuestas. Es una forma de desarmar a un adversario antes de que la primera bala sea disparada. Pero, ¿cuál sería el impacto real de un ataque a gran escala sobre una de nuestras ciudades? El objetivo no serían las bases militares, sino el tejido mismo de la vida civil. La red eléctrica, el sistema nervioso central de la metrópolis, sería el primer objetivo. Un ataque EMP sobre una gran ciudad podría causar un apagón total e instantáneo. Los hospitales, que dependen de un suministro eléctrico constante, perderían la capacidad de mantener con vida a los pacientes críticos. Las redes de comunicación, tanto civiles como militares, quedarían inoperativas, aislando a la población y a los servicios de emergencia. En cuestión de minutos, el orden se desvanecería y el caos comenzaría. Sin electricidad, las bombas que suministran agua potable dejarían de funcionar. Los sistemas de refrigeración para alimentos se apagarían. Las transacciones bancarias serían imposibles. El transporte se detendría. En menos de 72 horas, una ciudad moderna retrocedería a una era preindustrial, pero sin las habilidades de supervivencia que nuestros antepasados poseían. Nuestra era se define por la información. El conocimiento, la economía y el poder residen en nubes de datos almacenadas en servidores y transmitidas a través de una red global. Esta infraestructura, aunque aparentemente inmaterial, es físicamente vulnerable. Mientras el mundo avanza inexorablemente hacia una era completamente digital, interconectando cada aspecto de nuestras vidas, el arma invisible se vuelve cada vez más peligrosa. La paradoja es que nuestro mayor avance es también nuestra mayor vulnerabilidad. El verdadero poder en el siglo XXI ya no está en la capacidad de destruir, sino en la capacidad de apagar. El pulso electromagnético, el arma definitiva que puede ganar una guerra sin hacer ruido, devolviendo a sus adversarios a la oscuridad. Una amenaza silenciosa que nos obliga a preguntarnos cuán resistente es realmente el brillante y frágil mundo que hemos construido.